Atamo an Koko Mary amama pa Jojep Okidi ma wonne kilwongo nyinge ni Jon Owili i kare ma wan wabedo wa kwede i kinwa Lubanga omiyo mot lutino adek ngat acel me kayo en aye kilwongo nyinge ni Akongo ngat acel en paca Jojeb Okidi ngat acel kilwongo nyinge ni Akur To. Kare ma wabedo i ka tugo porec omedde ki ticce ocito Gulu ki Gulu kunu en obino oyubba ot ma mera i pacowa kona ki lak I kare ma waa ocito gangi ma okwanya ni kong waci wunen gang wanongo minne owaco ni Jon Owili obedo ka lak i tim pe ki ngom mo kunu ci lok obedo madwong mine obedo ki yab maraco ka pur pe. Wek akwanyo karena ma en yeta kun kuto bute, atamo ni gwok alokaloka bedo tye alokke adwogo gangwa abino abedo iye. Jo otwa bene omoko ni an pe dong acit kunu pien kit cwiny mo ma gitye ka mara kwede kunu peke. Ci abedo gangwa matwal. Lutino-ni weng ayiko gangwa kare ma kwogi rweny. Akongo aye kwone okwongo rweny ka dok akur dok kwo dong dok orweny kiyiko gangwa nongo wongi pud tye. Paca Jojeb Okidi pe onyuto ni kit ma en dong ayelle kwede i gang kwan Wonne ka obino, olo kwanyo gire cente mo manok miyo, ento ditte an ma minne. Ma latin ocito kunnu, ka latin dwogo i cukul kiwaco latin ni ko iciti ci itwe dyel. Latin dwogo kwanyo mayeme ma numu kare ma kibwalo ki bot ma dong ngeyo kome ocito kunnu. Atamo wuneno werne muwero munyuto wa cal mayeme. Latin dong oneno kwo tek, latin oa dong odwogo bota kit iwaci litino co kong yenyo tuggi-ni ko oyenyo ento onongo kwo tek kunu ma pe twere odwogo i cinga amedde ki bedo amedde ki culo kwan nio latinna ocako nongo tic i kare ma onongo tic ocako nyomo dako ki dong larrene bene dong ocako cito anyim ci anongo ni i kare me rwenyo pa kwone lok dong tye kombeddi ni an ma amar pa Okidi, Okidi bene okelo latin ma mere oyiko bota kit ot mo ma latin onyuto mitine ni mamana in dong ba kwany keroni dok gang ayubbi ot en peke. Ci dong wa latin ma kwone orweny bene kiyiko i cinga ma wi lyelle wun bene wubineno ki wangwu ka an aloko lok goba. O i to pa paca, kare ma onongo awano, apwoyo cungo kweda, olego pi latinna, ka onongo Lubanga pe dong obedo ki yub ni gikwanyo, onongo lega kono okonyo, ento Lubanga oneno ni Latinna tye dong gwoko nyo dok ci oti tic ma mere bote kunnu. Ci pwocca madit ki botwu ki pi man ka ma dok pe atye ka neno maber lwak latin ma meri wonne ocito oyubo ot gang ka ma oneno ni opore an me bedo iye gangwa pien oneno kwo ma ganggi dong tek. Latinna bene pe olubo miti me ganggi. Lutinogi bene kiyiko bota, ka dok kimoko ni latinna myero kikwanyo ki bota. Ka opore, ci wun lwak wunen. Ma an abimoko ni ka jone gin gibedo ki tek me kwanyo kom latinna me cwalone ko cen ni an pe anen wi lyelle, ci an nongo iya bene pe obibedo yom ki dong myero amokki wun lwak ni lega pi nipo ka ma okidi kinywalo iye obibedo ki kono ki lak bota an ma minne.